Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дыууынӕм декабрӕй фынддӕсӕм январы онг араздзысты профилактикон мадзал «Зымӕгон фӕндаг». Йӕ сӕйраг нысан – фӕндаггон ӕдасдзинадыл бакусын. Уыимӕ ма шофырты ӕмӕ фистӕгцӕуджыты фӕндаггон фӕткыл хуыздӕрырдӕм сахадын. Зымӕгон хӕдтулгӕ скъӕрджыты хъӕуы уӕлдай къӕрцхъусдӕр уӕвын. Ног азы бӕрӕгбӕтты фӕндаггон змӕлд сарӕх вӕййы. Митуард ӕмӕ бырынцъаг фӕндаг уавӕр хуыздӕр нӕ кӕны. Уыимӕ фӕндӕгты закъӕттӕ канд шофыртӕ нӕ халынц. Фистӕгӕй цӕуджытӕ уыцы хъуыддагмӕ ноджы сӕрӕндӕр сты. Тӕккӕ тӕссагдӕр ран кӕм вӕййы, фӕндаджы сӕрты уыцы ран ахизынц. Рейды нысан уыдзӕн басӕттӕн кӕмӕн нӕй, уыцы закъонхалджыты ӕрцахсын. Рейдты рӕстӕг ма инспектортӕ фӕсиддзысты фӕндаггон змӕлды архайджытӕм, цӕмӕй сӕрмагонд домӕнтӕм сӕ хъус дарой. Уӕлдай ӕргом мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ здахдзысты сывӕллӕтты ӕдасдзинадмӕ. Сабитӕн зӕрдыл лӕууын кӕндзысты, фӕндаджы сӕрты раст ахизын куыд хъӕуы, уыимӕ ма уынджы ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый дӕр. Автоинспекторты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм рейдты фӕрцы фӕндаггон фыдбылызтӕ къаддӕр фӕвӕййынц.